Puso ya motlhakanelwa e tswela pele go bewa pepeneneng ka nageng seo ke ka ge ntwa ya mebasepala e tswela pele ge tseo ka moka di direga go bontšha ke puso ya motlhakanelwa e ka se sa šoma le ka morago ga dikgetho tša bosetšhaba ngwageng wa 2024. Ngwagola ANC e latlhegetšwe ke mebasepala mogolo wa Tshwane, Johannesburg le Kuruleni mo mekgatlo ya ganetšo ga bjale e laolago mebasepala yeo ka puso ya motlhakanelwa. Le ge go le bjalo a senka go direga gore puso ya motlhakanelwa e hloke mathata. It's high time that collaborative approaches to constituting, especially local government coalitions, are explored rather than these approaches that create a governing coalition versus an opposition. There is room enough in the policy framework at a municipal level to explore constituting a government that has got representation from all parties represented in council. Setsebi sa melawana se re go bo go ka sebele puso ya motlhakanelwa ge nka be mekgatlo ka moka e dira mošomo ya bona o re puso ya motlhakanelwa e šomage fela mekgatlo e ka nne go šomišana gabotse le go dumelelana dikwano tša bona. Parties, if they behave irresponsibly in coalitions, either in terms of the time they take to form coalition governments after elections or how they behave in them, to the extent that they are seen to be honest negotiators, that they negotiate responsibly and are willing to compromise to achieve, advancements that are really linked to citizens' lived experience. If parties do that, then they'll tend to be rewarded by voters. Kwano ya mekgatlo ya dipolotiki yeo e bopago puso ya motlhakanelwa ga e sepetšane le molao e le go seo se rang gore mekgatlo e na le maatla a go tswa ka gare ga puso ya motlhakanelwa gomme badudi ya ba bona ba kwa go bohloko. Ge puso ya motlhakanelwa e na le ditlhotlho tša yona, setsebi sa puso ya selegae Tshepang Molale o re modu wa se ka moka ke mekgatlo ya dipolotiki yeo e fošanago ka no ga e phela seng sa yona. Opposition political parties were hell-bent. They were united in a force, looking at wanting to unseat the ANC instead of looking at how they can fortify and merge their differing political ideologies so that they can be more effective and more efficient at their take of governance. Bjalo ka ge ditlhotlho tše di tšwela pele potšišo ke ya gore a e ka ba puso ya motlhakanelwa e ka enya dienyo tša katlego na seo se ka arabja e le ka maitemogelo a dikgetho tša mengwageng ye mebedi ya go feta.